Hello mayam punampuki Devna kitchen channel asida taramna okchari mayam ngasi aigi video se gidamakta aina ahambra ching se kap ahum khak lawre aduga aina habiba ching sigi saru ahum thokpagi saru ama oitarari kap ama aina urad dal haise ase oina lawre urad dal se gi se leiramdre aduna kap se pung phana oiramdre khara liemme aduna aina chana gi hawai do chana tanghai hawai do khara hapchalaga khuchina mix tawsalle ase ai hauji ising hapchalaga ani ahumlak chamdoga tingduinebako ado tingdingda khuchina tina sala aduga methi marusu khara hapchanjare hapchalaga ai ase ising hapchalaga tingage hauji hello mayam ngasige gi video sidi ai mayam da ina dosa horo mayam do charake mayam aina dosa hobagi mawong matawse mayam jingminarasi ado hagodra harodra tasu haibiro mayam akoi ko hotel da chaban da zum da su ko fa healthy be pochi chaba phaye ko akoina packaging gi pachai se sub chumai chaba se chali ni thato ko budi jade ado chaba do ko gi haidi chada jada ba lunch kumba breakfast kumba dinner kumba siti akoina zum da saba umme che chabi bana phaye ko ado dina jari ba ma khai zum da semaga chajaba se sisina pamjabanina ai mataprom da jumda semaga chaje aduga packeting pose chadaba na te chai ado khara wana sijinna phai akoi de thaba kudi komre ba packeting pose chaba se ado aksang na di kana ba leite adu dana ina khalaga ai mataprom ta jumda semaga hoje adu ne ina mayam na share to jaba se mayam si ge gi video se jengmina rasi aina do sa hoba ki mawong se mayam jenga haibiro hawado manbra hawto manbra ana mayam ai gi channel se bu mayam support ro ai di haiba kai kai jare kai subscriber se aina haibe mitik lik pana likli mi na kamon dei no ngi subscriber ka se sum jami ai gi subscriber se lik man ni nai kai ba ma ja adu mo mayam ai video se mayam na share to jara ge jengmina se mayam chenga hawaga se chamdho matungda sumaina ising khara hapchalaga aina ising se hapchalaga minute pung 10 gumba natraga ahing amagumba ina tingchalaga thanamme aduga nongalaga sumaina hangdokna jengbadadi chenga hawaga se phajana popthokna leiramme chenga hawaga se phajana popthoktana leiramabanina ai hojik siga champa kharaga hapchanjage champak sidi ko aina nungthangda hapamdabe maramdi sidi jangna popthokpa potne na hapamdabani ada champak sa haptringeda ai hana isingda khara chamthokjage chamdoba matungda isingse haidokhraga ngasagi chenga hawaga tingna lebado aduga punna tingminnaraga minute 2 gumba thammani minute 2 gumba thamaba matungda aina ase amukamu hanna jengboda phajana munna champakse popthoe hawai cheng sisu phajana popthobani ai hoji asise takhaina bagi damakta aina grinder ama lauraga asmik charger siga phajana takhaijare takhairaga aina saucepan siga mu hapchale amuktadi loina chengse takpa chandabanina aina saruk anira ahum lokthokna takhaijaraga saucepan siga hapchalaga hoji ai saucepan se makhum chena khummaga thamdoinebako makhumse khumjalaga amung min pung 10 guma natraga nungthang chuppa ama thanammaga nungalaga hangdoga jengdini adu hangdoktringda aina phajana mix tawsalaga ase kupsalaga thamamme hoji hauji nongalaga aina amu makhumse hangdoga jengbadadi aigi jam atakpado phajana kamkhalaga lerame adubo hojikti je jamna olang thase khitang changakpa walibanina ne jamna henjana budi natte adu kamdi kamgalame poptho abc phajana khangba ngamme adu ai hojik asida thum khara hapchanjarage thum aina chabagi chana jamna jakpasu nataba am chambasu nataba thumdo thumgi mahausu nataba jam henjana haptui nate bako khara thum khara hapchalaga aina ase phajana mix tawsalaga nei khairage jaha akoina khabaina nei khairasu jai idea sina sum nei khairaga thumse hapchalaga phajana mix tawsanjare aduga ai asomda khang tawasu ma thangalage tawase karino habada khoi non stick ki dosa tawa ne baina sijinnarise asiga aina khwaidai nungaijaba khabaini dosa hoba recipe takna tawnaina nungaijeba ko do ahanbagi sidi ai ahanbagi tanje matam punamakta aigi kari haidino khangde aigi khirki siga lakpa uche khara leye aigi thawai adudunni adugidamakta aina ahanbada aigi asigi tan semdi dosa semdi moigidamakta aina haubirini asi gi khara taire ado magi se hana pi hare uche sinje natragadi
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ. ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤꯁꯦ. ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔ ꯇꯟꯁꯦ ꯐꯁꯨ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ. ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯗꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯦ. ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ. ꯑꯩꯅ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ. ꯈꯤꯔꯀꯤꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯦ. ꯈꯤꯔꯀꯤꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯁꯤꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯊꯝꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯔꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯎꯆꯦꯛꯁꯦ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ, ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ, ꯎꯆꯦꯛꯁꯤ ꯆꯣꯉꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ, ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒ ꯊꯝꯃꯦ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯟꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯎꯆꯦꯛꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯎꯆꯦꯛꯁꯦ ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ. ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯊꯝꯃꯦ ꯁꯦꯝꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯦ. ꯑꯗꯣ ꯆꯣꯉꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ. ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯦ. ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯂꯩꯌꯦꯁꯦ, ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯁꯦ ꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯋꯥꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯦ. ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯟꯁꯦ ꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯇꯟꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯍꯧꯒꯦ. ꯀꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯁꯕꯦꯟꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯥꯂꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯂꯥ ꯗꯣꯁꯥꯗꯣ ꯃꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯃꯥꯗꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯗꯣꯁꯥꯁꯤꯅ ꯍꯩꯅꯖꯩꯑꯕ. ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯍꯧꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯡꯒ ꯍꯋꯥꯏꯒꯗꯣ ꯇꯛꯄꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯅꯤꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯐꯖꯅ ꯅꯩꯔꯕ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯕꯩꯁꯤꯅ ꯘꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯈꯥꯕꯩꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯗꯣꯛꯑꯦ. ꯅꯥꯟꯗꯣꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯔꯥꯎꯟꯁꯦ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯨꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯉꯤ. ꯈꯥꯂꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯒ. ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯧꯕꯕꯨ ꯍꯧꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯡ ꯇꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯊꯅꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯅꯦꯕ. ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯍꯧꯖꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯁꯕꯦꯟꯒꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯥꯂꯥ ꯗꯣꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯦꯁꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯟꯁꯦ ꯍꯩꯔꯒ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏꯅꯤ. ꯇꯟꯁꯦ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯥꯂꯥ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯊꯝꯃꯦ. ꯃꯁꯥꯂꯥꯁꯤꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯑꯥꯂꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯂꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯦ. ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯇꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯘꯤ ꯈꯔ ꯇꯩꯔꯦ. ꯘꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯊꯥꯎꯅ ꯇꯩꯕ ꯌꯥꯏ. ꯘꯤꯁꯦ ꯇꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯕꯩꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯦ. ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯄꯩ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦꯗ ꯃꯥꯗꯤ. ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯣꯁꯥ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯍꯦꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯆꯥꯕꯅ ꯐꯩ. ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯗꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯐꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯝꯖꯔꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅꯁꯨ ꯆꯥꯖꯔꯦꯅ. ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯂꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯟꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯦ. ꯁꯟꯗꯣꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯟꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯉꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯁꯦ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯕꯩꯁꯤꯅꯅꯦꯀꯣ ꯇꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪꯈꯛ ꯏꯟꯈꯠꯂꯒꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯨꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯒ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ, ꯅꯞꯁꯟꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯦꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯇꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯔꯦꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯗ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯟꯁꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ. ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯖꯥꯝꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯇꯟ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯍꯧꯋꯤ. ꯗꯣꯁꯥ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ. ꯗꯣꯁꯥ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯐꯩ ꯃꯌꯥꯝ, ꯍꯦꯜꯗꯤꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏ. ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯆꯥꯕꯅ ꯐꯩ. ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ. ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯇꯤꯡꯁꯟꯕ ꯈꯣꯠꯆꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯇꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯞꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯉꯤꯕ. ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯍꯧꯕꯗꯗꯤ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯏ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯆꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ. ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯂꯥꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯂꯥꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯂꯥ ꯗꯣꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯝꯕꯔꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯋꯤ. ꯆꯠꯅꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯅꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ.
ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯍꯧꯕ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗ ꯗꯣꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯔꯦ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯗꯣꯁꯥꯗꯣ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯍꯧꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯂꯥ ꯗꯣꯁꯥꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯁꯖꯥꯏꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯁꯝꯕꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯣꯁꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯔꯦꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯧꯔꯒ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯃꯥꯇꯔ ꯆꯠꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯆꯠꯅꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯁꯥꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯝꯕꯔ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯕꯁꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ